เจเราก็อยากเตียไปเพ่เกินเก่านะตัวจอแต่ข้ามหมดจอมาเทียสาตัวกูจะไปตัวจอตอนเดอร์ไหลลู่จอเนาะจิปเอาที่นั่นอีเปียนหนูไหลอยากจะอาชีนเรามาเลเซียตอนนี้ตกะก็ที่มองยอดดูฉันเนาะไหลเหนียวเจจงอีอยากลีจันให้พอนั่นเดาพอเลยเตจนะเจอยู่เจนเอาตัวเดียวก็ขอเชียร์เลยนะถ้าขอเลยเนาะเตายังเจ้าขอเชียร์ตัวหนึ่งเลยเถอะกูมาลีตีตัวป้อได้เลยเตะข้าจิตเอาตัวไปใช่ช่วยๆยาเนาะเชียร์เนาะเตาก็กันจ้าเถอะตัวตัวไม่ชัวร์ติดเสียลันเสียแต่ลีนะเนี่ยใช้เต็มลมห้ามลมตรงนะเจแค่เตาเต็มมือชัวร์นะชัวร์เจตัวลานเสียแต่ลิซึตีรู้เดอร์ในปอตีกูเตะเต็นชั้นเดายังอีกคงรอเนาะตัวชั้นเดาเลยหล่อหล่อปอตีรับปัวหาหล่อหล่อจอดเราปุ่นตีอู้ได้ตีนอเลยยังให้คอยเฉียวๆยาชับเลยเถอะตีถ้าก้ามุดเราปุ่นตีคอวันยาวอึดจะคุ้มค่าเก็บปุ่นตีรับปัวหายังขอนอใช้กูอยู่ปอเลยแต่ว่าจะไม่เดาบอปอติดตรงเด็ดปุ่นตีน้อรู้เชี่ยชอบเลยปุ่นตีน่ะติดชอบปัวหาน่ะแต่เชิญน้อแต่เรายาจนเดาแต่เท้าแต่เนี่ยแต่เสียเตียนเดาตัวละจงกัวเลยน้อติดเตียนน่ะตัวขอจงหาแต่เชิญน้อโอ้ยอะไรติดตัวจะแต่เชิญน้อจีน้อเขาเชี่ยเจจีปอหายเท่าน่ะชอบปูเจอสาลีเถอะตัวจอดรถเต้เฉาวัวยอกระดิ่งห้องยอจุดจ้องเจกูยอปอเต้จ้องเต้หาใจวิววัวยอเฉลยเต้ลีเต้ในปอตีนอใช้ตีนอจะยอดที่ตะก้ามุดโตช้าเมืองทรงเบาเนี่ยเลยเขาวันนั้นมาชนดูรอช้ารงก็ติดเตียนะจ้องหาเต้เฉานอยาทอมอีอองเนาะเตเจาะจ๋อรงก็ชะขอนอเถียงยาลีเตเจเจเนาะเจชะดาเตเตปอกคือเลยซือชะดายังวะเตมุตปอดะคือหาคือเดเลยล่ะจิปอเตียเตเจคูโลมุนอเอชะยัวเอยัวทอลีจาลอมุนอลีเถียงเนเนใช้ปอดะคือหานะเนาะกูจึงมอเลยเตเลียมิมิไอจะใจปอดะอูดะเถียงเนรงก็ติดเดียวเตชะนอยันลีจงเนี่ยจงซีแล้วยาจงตุ้นตันยีชะเดอยันเนี่ยยอดตัวหน่วยยันดูมัวใช้ต่อจงหกปีใช้คือติมงลู่นั่งเกี่ยวจงต่อเชียยาชาเจกูสายเดียชะนอยาอีคอวัดจีนยันเนี่ยยอดตัวก็ใจอีเราเนาะเดาเนี่ยอีชินังนะเตเฉยคุ้นลัวเตเฉยต่อเชียเตเฉยรงเก้าชับเปล่าลีน่าจิปอบเปียลีแต่ชิมโมโมยองเจเตเจ้าอยู่ปอเตจงเตฮานอจีเจ้าลีอยู่ลุเชียสาเชียนเฉิงบูชาแต่ชิมายอดตนเดลุใจตัวเนอร์อย่าตัวยาเดลุใจดูหล่อนาเจเตจงฮานอกูย้อนชุนชัวการลู่จูรงเก้าแต่ชิลุใจนออย่าลุใจดูขวานเลยเจกูยอมโมโมยองเกินเก้าพอไล่ลูกมีเหรอมีแม่ไอ้ป๋อตีลูกตรงล้อๆได้ได้พอทีเนาะแต่เราอยากลูกหรอนู่นเนาะว่าอืออยากจะไปมุ่งเดินได้แต่ฉีดสกีกูอยากลาตัวสิเทียสกีว่าตัวตัวตีหรอทีเนาะแกอาจึงเพ่ๆกันเก่าเนอะลูกหยันตัวน่าจะยิ่งจะหายขอตัวเตาลีน่ายอดเชน่ะย้อนลินเด็กกูย้อนเนาะกูจึงเนาะเต้ชวนน้องชวนเดียกว่าหรอจะได้เต้นทุกเต้หาหรอได้เนาะตัวแต่ชิมาจูล้อๆกูเจ้ารู้ไม่เจ้าเลยใจแต่เจ้ารู้ไม่ยอมเสียตาชาวปนอลีเลยเถอะจะเต้นนะอยากคือที่มองเลยจะเต้นเพลงนะจ่อไอ้ในปอเจเจนะฮอลลีปอติดเจได้ว่าติดเจอยากติดปัวเฮารู้จ่อว่ากูที่จะเป็นยีเท่าไหร่
nhớ li là cho bố cứ ở cụ trọ tới đây chơi chơi đâu biết sai nó chơi tôi chỉ chơi chơi vậy nè tới giờ sẽ đợi ở lại nên đâu xong lại giờ li nó cụ chỉ chơi trong lại thia bố đã tới cửa hàng rồi nè วันนี้ปอใจวิวว่าได้ทุ่งในเจยังยาวเฉลยเต้ปอกืนเตาซื้อเต้ฉันนอนตรงเชียเจจู่ล้อล้อขึ้นเก่านะจะต้องที่นอเจอย่าต้องจะต้องชัวซื chôm lần thứ thế mày bắt tao nó cho rõ rồi li nó hai nhà giấy khó nó tao tiền dùng gấu thiếu có sẽ hằng giờ này ở tí dùng sai nhớ tao bớt thì khó cũng cho tao biết sai tao xin nó tí một lời ít lúc rõ cú bỏ lại tao vào chế đỡ vào mẹ mẹ ai nhớ đọc bộ tí in đã ra đã trông lo bộ tí ưu tí nè bây lúc này nhớ tao xe chế thầy dùng một thật khó tư lo lì cô hà hai tố nền đờ dành trường mô lưu ngôn bùa ngôn nhu trong cách trong ổ nè lúc này bỏ nó dò cứ tìm mong là y lưu ngôn bùa ổ dạ tròn bùa cho chống đồ nè tại xin nó lúc rõ nó dò hủ ổ lúc rõ bà mong bộ rong sái này giúp bảo tiền là chồng bố nhau gồng trong thế rồi giống mua li bốc chít tu tao kho dần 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 đại lũ chế tao nè thì tao cá một trâu bố thì cho cô gái kì tôi phải tì kho nên bỏ cho kì mẹ mẹ ai tao tao trong thì chán chê phải phá lo tại sao bố thì đại thì tôi lại mất sai lời chị cứ tiếp mong là cô già nho xí xí sư thiên năng cho nó là những chị già nho trò học lúa rò bà mờ trời linh chia nó tết rò lại là nho trời lại tết à là nho tổ à nho tổ lia tổ tê nho chủ gia thì tiêu nho tàu lúa năng của chỗ lan xia bỏ tao trong hộp bì rồi rón gầu thiên nhớ tàu chỉ lì vào dưới xe nhớ tàu sát thì trốn thì nào là những chỗ chuối lú rò thiên nhà nút thôi chỉ nó này nhập bò nè bò ta cũng tức khiến này thì bò lấy ý cho qua chế đấy bò nó nhập bò thì khó cũng tệ tệ bò thì nó nhớ lịch trả nợ do chắc biết là cho cái đó hậu rồi bà mong là ở trong sáng này giúp bỏ tiền cái tí mong là nhau à con trở tê đã ra trong nó bỏ thì úp thì nó bù ta liền lúc rồi bà mong nó nhón đồ đen để lúc rồi bỏ hà và giờ bỏ thì khó su su cho bên chị thầu lần đấy thay trả li cầu tới km tại vì cho kệ chuyện nhà kệ ai thia cú yo kê pê pê khăng gao na tua tua lu chai du khua na sư lu chan du na chê xia bu rong tua lai ya yo wa ti rong sai la ke ti mong nya to san na la te wa chê
là cứ vô và chờ cho mẹ mẹ lì cho nhớ đầu xa sẵn khoản thôi là lúc chế là ua chỉ cho xe tới xì là ua lúc trù thuần thua nè là ua lúc trù thuần thua đã xa đại yên yên nhó ua rê ua rò lo lo đã đá bó đã tê cứ hà là do bọn đã tới trống lý nếp bỏ cái kỳ nó muốn tập lại đồ bó xuống cho trống lên bế lúc này nhá tao xe lý nó yên chỉ dạy lúc này của nhá tàu cái căn trá thịa nhá tàu cháu khó xe càng gầu trong lý của trò tàu bé sai nào cho cái tiếp mong là tới khứ là của tàu và chạy lo thế rồng lì tê luôn nè bỏ tiền nó sợ đợi của nhớ rồng lì nè bỏ nó nên thân xác cần gạo tới sĩ của nhớ ở dưới ở rò lo ở ba ở chế rồi rồng của nhà tiền lòng lò vò cho cắm bướm ta lì lợ cho sẵn cái sĩ thế cho ở trên quán cán chế cú chủ nhà mua lúc bỏ nhau nhát ở hậu rễ hậu rò nó là sứ thiên ta chỉ khó ở bỏ tàu hay tiệt sợ đại như chừng nhau lì lũ nên thấu u tên nhà tết gì kiến cho sợ đại nhau chế nhà nhát ở tên đã ra lên nếp bỏ nó thia là lúc chế lò cú sai nhưng chừng nhau bé lúc chế mong chủ nhà là lòng lò ở lúc chế lò thia bỏ cho cắm bướm là sứ cho nó cho bé lò kẹt nó là phải rò nó là cứ tiếng mong là dân nhỏ lý này bỏ nó một chỗ thằng xe cho bên nó tên nó chỉ cho hai giấy anh đọc lại bó sụt trông nữa nè giờ tì đọc khách đọc cứ hai chị tỏ thó thì đi đi cần gầu liền ư tốt cho lý lý chị xuống gầu lý cứ tiếng mong sợ đợi tư mù liền mù tế thả lại cô nhau chỉ chụp bỏ lại lần thế cho nó chỉ tấn động gì thì thế nè chỉ tấn động chỉ để cho xe ra dù sư đất chỉ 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 bớt đi bớt đau là sư lúc này bỏ nó ra lại ít luôn công bỏ đấy tung bỏ chẳng nhau nó cứ cho bé cho cứ tìm mong lại ít luôn chế cho bé sai chỉ dễ nè nè lại cho chế sắp bé nó nhưng qua rồi nhà lúc nó tôi đến giờ chỉ là những quả tí lúc khẩu chế giống dạng gạo xứ là sao chế chế chỉ trong lúc của trò trâu cái sai nào sợ là những của nhà sợ chẳng chẳng đồng tôi tua lì này phải không mỗi chị à nên nhà mỗi chị à bây giờ mỗi qua mỗi qua là tôi cứ nói cho mỗi qua thế à của nhà mỗi xong à ờ chê tôi tua nhưng bỏ tế bóc cừ còn gầu xứ chén này sao nào như ô bóc cừ đau xứ hả lại bên này nó là hơi vô bóc cừ ít lô lý cha là ít lô nó chê ít lô nó ít kí lô nó do bé phá nó là do lý cha ồ chê bên này nó là chủ yếu phân nhiêu luôn đã ế bé nhóm đã lại đã ít kí lô xuống nó là vô nhò bóc hạt chí là lại bên này nó tí nó bên đã tông đi cho cú sa đi bên này nó nhớ về chết tên gì này vượt mua tông đi đua nó ồ trên này họ chịu ký tên lý hả lo chế ô bó cứ ô tém lên mình chỉ thế dạ nếu ô bó cứ để ít xong nó nên mua tàu thắt trả chơi lán tê xứ nào rong mà linh đỡ chế rong rong đua khó ế ô chị tao á chị mua
nên học bộ mua trà chia này thì à nên nhỏ này nó cũng chuyện gì sẽ đâu cháu mua trà chia anh sẽ chùa mua nhưng mà tự cho trống thế nhở nó nhập về ít thôi nên giờ đấy thì cái trong xí nhiều nó này nó sẽ xe thì cái này xí nhiều nó mua xí ta lên dán xe cho lú à trong chuồng trên chơi bò thì ú lo cho lú ở trên trên đã sơ lú ở trên chơi chơi xia bò tí nào vậy nhở ô giờ ờ trong chỉ nhu chỉ nhu lo trong chỉ nhu ờ thế rồi ô lúc thì nó giao lúc trống chỉ nhu lúc trống chùa này bỏ vào thì nó nói lúc ở trống chùa trên trời thì nó lúc trống chỉ nhu nữa kia nhớ tôi số nó mua ba thân đơn đầu nó hành thế cô ta cá lột chói kho rồi rong cho biết sai đùa cú tìm một đợt quá thì lúc trong chỉ nhu thì lúc trong tổ la trùng quá nhớ lại lúc trong chỉ nhu chỉ giờ lúc trong chùa xí xuyên trên trời chắp lời nên bỏ rồng gâu quá thì u đây đây tí họ lúc tổ la trùng quá nó chỉ giờ lúc ít nhiều chơi trò lo lo tổ nó chỉ bỏ sát tí tí xứ cùng một lời lúc rõ nhất tổ sát tí thế và trẻ nhớ đầu tiên đã tôn thân xa xứ trẻ cứ trẻ tàu và từ thành đại lên đến bọn nó về một đầu sầu trẻ thế nhớ tàu lúc nên sửa ra thì tiền ấy rồi nên bọn nó nhớ sáng nào chuyển trống rồi sắp quá thì là lúc rõ sắp thiếu thì là thế chủ yếu trong hạ khô khô lúa sờ sửa đại nhớ sẽ rõ xin chuyển trên trống xứ thế lúc rõ sắp tiền hậu cha nó cũng chính cho cá là phí xa ở lúc nó nhầm bà mộng họ lúc xa thì phí xa bó thì lúc trong lo này bỏ của trò nhân gian nó bỏ tí nè xa đế đế nó chế chì chì thế chế tí chì bỏ lại cho chế lại nhớ lì hậu rõ nó do hồ lúc bề nên nó nền nộ do bề lù lọt chùa lùm lọt để chế do bán mua ăn nè lúc nào nè bán mua ăn nè ta chỉ bây giờ cứ tìm mong là hai chim măng là sẽ cho cha là hai tiểu lúa ròn ba mong nữa. Sẽ đây nhớ tàu rồi ròn gạo cần gạo liu. Thiết lời tê qua chế nó nhiều ròn sai. Cú giờ ròn ý giản tàu nữa là giờ chế nó chỉ lấy những quả một tí thuộc cầu xí thia. Cô là trói con đã tự cho ở dọc là tự đề nắm mặt đầu bế sai. Tự nắm mặt nào dạy tự đề lo cần cầu thiên. Sai nhớ trò hào Google Map chế nhưng bỏ tự đề lo đã trú xin năng. Sắp bề nó cho sắp bề mường sông bào. Còn nó đó bề mường sông bào bề cứ cho dê sư thiết thách trả lý sẽ bố mua ít lá lời về khó này bỏ tụ đê lo bề là sư thiết nhớ trò lúc chân tụ khua nó lời lo tụ đê cụ trời lo lì nó chứ cụ xa tiền lúc chân tụ nàn chơi tụ đê nó hai giải vô lo nè chỉ bỏ chơi tụ đê nó từ một chùa trâu tụ đê đã chỉ lì lời thiết tất mà trở lì cụ xa nhớ trò hông Google Map chơi tụ đê nó từ một trâu xa chơi tế nhá lan đó là tế cho nó hai sống đồn đâu chỉ bảo để cho sống nó sẽ cho sống má sống khách chế là sống chi nữa
tới xử lý tới trong ở nơi bỏ bùng gạo đó tới trong chỗ xí nó chỉ cho hai sống còn gạo xứ tới hai rong là cho nhớ rồi tới trong rong và nơi bỏ lý sát tiền tôi đây tiền nào là như tí cho hai sống của hai để cho hai sống má là sống khách chế sống ở trên đó lên nữa tôi chỉ bảo thôi.